Khasmaipara boro resettlement ni tongkosong tongnai lukorok 32 family ni 102 voters rok tipramothani bana romphaikia MLA Pathanlal ni yagromai borongno belekhana khaka hambai lamsoklaikha MLA Pathanlal te bini dol bodol rok borongno lamsoklaikha tabok phano chongmari ni declare dijegako haifano dol bodol yakarai Hailemani mangpli nukjai tongo abono buskang salo busuk jara tipramota phankara khai busawi manai te kuplayang manai hanaino wanchoklaijak lukorokbo tini toi pat kami angke boktoman tamoro training section boto training section ni sini BJP cia tawo thai pasukan lawo kia boti pramu tawo joining ai lo ya sa family sa bota Paimon tadi orang dia lu pun atau boy sekarang ni dia lu pun tu sih dusman kia di frasa umur dia jeka bangsa tanah kumbaran banyak kapangka ini kapangka kiau ye angin se ham kau siang ke tinim sa no konim sa botar faimi tinim sa no konim sa botar tini tiprama thafem tiprama tadi pundok thai pasmano pundok thai ang detail acu tini bo pati ni yak kabya tini faimisa sagari ani nitro section ni didar ani nasional kami ani senya adu pihak itu polis ko okay botar family jat kibane Krishna skawom toi pati khemino skawom toi pati khemino skawom pati to boke BJP cio sorti dunia tini mani ba e BJP ya kare tini ro tiprama tha phain nami bole khano position ya khatumon bodi bai dono khachawon bodi bai pai dong dunia ani dong dunia apa Bilana press media na hambai te go bagan kulung ya paro tini sini khas mai kami wo kaisa joining program boni loge loge o am chai ni program bangai juta set jersey set boni loge te football volleyball carom board set syntax kaiba mairong 5 quintal mai ke ini program dalam wislo program Jadi ini joining program sini takku beberapa tonggo kosoila riang boni netritte unis family ni 38 voters boni pori tonggo sini lal thonga riang takku okra boni andaro bahine total family 32 voters is 64 total miligui 102 voters boro sini tipramu thago dini phaigai sini thangsani mariko phai prop samai join khai borno khak bor bai jeng lam sobui nau boro jeng saimano chini ro takuk monontoni chaito mumbai e khorok chini ata foreign ro tango borni chaito mumbai borni samung tangmani no tipramo thani je ro am chaigo je representative tongnai ro borni samung ro boro khak purjagoi maharaja ni samung tangmano khak purjagoi boro jengbai tini thangsani marigo boro join khaibike boro jeng khak bor bai lam sugu borno chair nai nauni boro ni jwan sobnai Saya itu